Totoy ba to? Gusto ko na yung tawag ka, Totoy ba to yan? Tiga si Baby AG. Daddy, daddy. Alis daddy, di baby. Alis daddy. Kiss na. It's a foreign girl. Daddy. Hey, you white monkey. How dare you? White monkey ah. White monkey. May white monkey gali. Gusto ka no? Bigyan kar? Swimming time eh? Ano ba? Kar? Hello baby. My love is very beautiful. Namiya simsot ng akin na baby. Wait will. Ako na palangga. Ano? Baby, love you baby, yeah? My baby is very pretty. Picture na baby. Smile. Expand na, expand. And Flex your muscles. Flex and flex. picture. Ang biberon talaga yan eh, biberon talaga. Hindi, kung maliit, tapos buglaw. Biberon talaga yan eh. Wala ka lang kayo magtambag, baka ka mong ulit. Okay, maligo kami. Hindi na pa kapre, madalong ko. Ang shades ko dala, di dayon. Ay, ikaw na lang bigyan mo. Wala siguro kasi kami kung mamulang dia. Dutik lang ko lang yan. Kawaya, lagi hagita. Go. Maligo na si Bibi ah. Babe. Dalawang taras mo sa beach me. Makaon kami? Nabla jo rayaw. Bibi, gapa. Makaon kami? Ang maligot ha? Maligo kami. Ay, sabi na rin. Kabalabag lang may galing. Maligo kami. Ang palapit na ni Kadla. Baby, daddy. Paano magamit ni Har? Daddy. Har? It's very, very funny. Kiss onay, daddy. Ligo ka? Ligo ta? Ligo na mo manis rin ka na ko umitos mo to. Ligo. Ligo. Ako nga palangga. Yeah.